Baptisma dia John laga khobor dia manu. Eneka hoise, jitia Jisu tai laga 12 jon chila khan ke niyom khan bujai dia piche te, tai tate pura ulai kena tai khan laga sheher te jai kena prochar kuribole aro sikai dibole jai jaise. Etu homoi te John bondi ghor te thakise, tai Krista laga kotha huni paise, aro tai tai laga chila khan ke ekta jankari dibole pathaise, aro tai ke hudise, "Apuni ahibole thaka John ase niki? Na ami khan dusra ke bisaribo?" Jisu pura jawab di kene koise, "Jabi aro John ke koi dibi, tumi khan ki hunise aro dikhise. Andha manu khan dikhibole paise, lengera khan birabole paise, kosto bimar thaka khan sapha hoi jaise, behera khan hunibole paise, muri ja khan jinda hoise, aro gorib manu khan susamachar huni loise. Jun manu ami ke dikhi kene biya pa nai, tai toh asis paise." Jitia tai khan jaise, Jisu pura bhir ke John laga kotha kuribole suru hoise. "Tumi khan balu laga jaga te ki sabole jaise? Pani te ulai thaka ghas ke hawa pura hilai dia toh? Aro tumi khan tate ki sabole jaise? Ekjon manu norom kapra lagai kene thaka ke? Hosabi, jun khan norom kapra lagai, tai khan toh raja khan laga ghor te hi thake. Aro tumi khan ki sabole tate jaise? Ekjon bhabobadi? Hoi, moi tumi khan ke koi ase, tai ekjon bhabobadi pura bi bisi ase. Etu tai ase, jun karone eneka Isor kotha te likhi kene ase, 'Sabi, ami pura tumi khan laga chehera age te ami laga khobor dia manu pathai ase, jun pura tumi khan nimite rasta tayar kuribo.' Ami hosa pura tumi khan ke koi ase, tumi khan majot te baptisma dia John nisna kun ama pura bi jonom dia nai. Hoilebi, sorkar laga rajyo te thaka sob pura kam nathaka manu bi tai pura bisi dangor ase. Baptisma dia John laga din pura loi kene itya tak sorkar laga rajyo toh mara mari khan pura dukh paise, aro jhagara pura joborjosti kuri kene chingi loise. Kile koile, John naha age te sob bhabobadi khan aro niyom khan laga bhabobani hoi thakise. Aro judi tumi khan lobole ichha ase koile, tai toh Elijah ase, jun ahibole thakise. Jun laga kan khan ase, tai khan ke hunibole dibi. Ki logote etu yug laga manu khan ke tulona kuribo? Bacha khan bazar te bohi kene thaka nisna, jun ekjon pura ekjon ke mati thaki, aro koi, 'Ami khan pura apuni khan karone sadi laga basuri bajaise, aro apuni khan nacha nai. Ami khan mon dukh hoise aro apuni khan mon dukh laga suku pani bi ula nai.' Kile koile John toh pani aro kha loa khai kena aha nohoi. Aro tai khan koise, 'Tai logot te bhut ase.' Manu laga putro toh pani aro kha loa kuri kene ahise aro tai khan koise, 'Sabi, tai toh bisi khai aro ekjon sarapi ase. Poisa utha aro papi manu khan laga sathi ase.' Kintu gyan toh tai laga bacha pura hi dikhai dibo." Mon nogura sheher khan nimite mon dukh ase. Piche te Jisu juntu jaga te tai laga asurit kam khan dikhai dise, etu sheher khan laga manu khan ke gali dibole suru kurise. Kile koile, tai khan mon ghurai kene thaka nai. Khorazin, tumi ke he ase. Bethsaida, tumi ke he ase. Juntu kam tumi khan nimite kurise, eneka kam Tyre aro Sidon nimite kurise koile, tai khan poila pura bosta laga kapra aro jui laga koila lagai kene mon ghurai lobole thakise. Kintu moi tumi khan ke koi ase, Isor pura bisar kura din te tumi khan pura bi Tyre aro Sidon nimite hi bisi aram hobo. Tumi Capernaum, tumi khan ke sorgo opor te uthibole nadibo na uthibo dibo? Tumi khan ke Hades te namai dibo. Kile koile, tumi khan ke koi dia nisna, judi Sodom te bi asurit aro dangor kam kurise koile, tai khan aji bachi kena thakibo thakise. Kintu moi tumi khan ke koi ase, bisar laga din te tumi khan pura bi Sodom nimite hi aram hobo. Moi logot ahibi aro moi aram dibo. Etu somoi te Jisu pura jawab dise aro koise, "Ami apuni ke mohima di ase, Baba, sorgo aro prithibi laga Prabhu, kile koile apuni etu khan gyani aro buja manu khan pura lukai kene rakhise, aro chutu bacha khan ke dikhai dise. Hoi Baba, kile koile etu toh apuni laga suku age te thik ase. Sob kam khan moi laga bharosa te Baba pura rakhi dise. Aru kun bi Putro ke najani, khali Baba hi nohoile. Aru kun bi Baba ke najani, khali Putro hi nohoile. Aru utu manu jun ke Putro pura basi kene dikhai dibo. Ami osor te ahibi. Jun manu itu prithibi laga dukh chinta bukhibo napari kene dabi kene ase. Aru moi tumi khan ke aram dibo. Ami laga kotha khan lobi aru ami pura sikibi. Kile koile, ami laga mon to namro aru santi ase. Aru tumi laga jibon nimite aram pabo. Kile koile, ami laga kotha khan aram ase, aru ami laga boja bisi halka ase.